Martin on jõudnud Põlvamaa metsade vahele ja käima läheb 377 Drift Semipro Drift ehituse osa episood 4. Ja nagu te nägite Kareli väikses vlogis, ta tõi selle Nissani vaikselt siia Põlvamaa metsade vahele Ihamarru, kus üks vana tuttav siis toimetab meil. Tema nimi on Mihkel. Mihkel teeb väga palju keevitust ja Mihklil spetsialiteet, mis talle väga meeldib teha, on just autode turbo väljalaskesüsteemid või? Mihkel on ka meil siin. Mis sa siia kokku oled keeranud nüüd? Mingid punutised sellised, kui otsa saab turbo pista, siis hiljem. Punutised on 2 tükki valmis. Väga ilus. Me enda garaažis sükseid asju valmis veel ei vorbiks. Me juba vaikselt harjutame, aga siin on näha, et mees on teinud, mehel on kätt. Ja meil tuleb siis, paneme ühe külge. Sa tead, kuidas läheb, need ei mahu ju täpselt. Või nad mahuvad täiesti täpselt just. See on siuke poolik toru veel, rough, siuke idee, et teine kolle keerab siia, see siis saab siin kokku sellega ja siit siis lähebki turbosse. Ehk siis mõlema poole heitgaasid tulevad turbosse. Väiskeet on suurem kui mõne meie turbo ja kuna see on kas see 2,5 tollis või? Siis seda on väga raske siia 3 tollisesse sumpsi tagasi keerata ja siis ilmselt ma ei teagi, kuidas pidi, aga hakkab ta alla või kapotilt üles laskma. Nagu Michaelil meeldivad need porgandid. Kuigi Villeri jutt oli see, et see veistkett on suht kogu aeg lahti, et see võib kole hääl olla, aga Pikaus reiskaar või ma ei tea. Mõlemad siin kaamera taga. Ütlevad, et ei. Reiskaar vist tuud. Aga jah, minul kogemust ei olegi varasemat nullist tehtud turbokomplektiga, nii et praeguseks hetkeks tundub väga äge. Näete seda? Meil on varuga tehtud. See on siis see kollektori flants, millest siis hakatakse kogu seda asja ehitama. Ja sellist asja tuleb ikkagi lõigata välja kas laserpingis või waterjetiga. Ja Inter jällegi aitas meid. Meil on nüüd neid 2 paari. Need sobivad ka Kareli autole. Et kas sinna võib ka kunagi turbot oodata. Ja seal viimase video lõpus siis nägite väikest teaserit, et panime siis seda turbot sinna niisama naljaga ja siis Kareli kompressorit. Aga tõde on ikkagi see, et Martin läheb turboteed. Ja kuna neid kompressorkitte alguses mõtlesime, et jah, võtaks sama, aga neid ei ole kuskilt võtta. Ja USAst tuleb see kallim reaalselt, kui osta tutikas turbo ja see kõik ära paigaldada. Nii et Villeriga sai räägitud ja ta ütles, et muidugi tee. Ja samal ajal oli Mihkel mulle kirjutatud, et kuuled, et kui sul peaks vaja minema mingisugust rauatööd, natuke turbovärki, siis jah, teeme ära. Ja siin me oleme. Nii, kuhu see poiss tuleb siis? Ma arvan, midagi siukest, jah. Midagi siukest. Mis sa arvad, on see hea turbo? See on liiga hea turbo. Liiga hea turbo, Drift Viljaks või? Ma ei tea, see Villeri soovitus ja tema enda selle kollase peal on samasugune. Nii et see maksimum siis 8 teppa, aga ilmselt mitte V6 mootorist, vaid mingist natuke väiksema litraasiga mootorist. No sul ei valgus oli see rumal mõte, et võtaks originaalkoldet, keeraks tagor pidi. Ja. Siis kui ma sain teada, et sa kasutad seda turbot, siis mulle tundus see nii raiskamine, et Okei. Ja sellel ei olnud mõtet vist. see oli siuke budget lahendus, et me seal garaažis keerasime neid, vaatasime, põhimõtteliselt ju tuleb siit välja. Aga nüüd need kolled on tehtud siis selle jaoks, need runnerid, paksused, pikkused on selleks tehtud, et turbo ärkaks palju kiiremini, kui siis selle originaalkollega ilmselt või mis. See automaailm on siuke hobi pigem. See on jah, et liiga tihti ei taha teha seda, aga see on kõik autod on erinevad, challenge ja siis et võtame siukse alguses on tükk aega isu täis tegelikult ja siis mingi aeg läheb möödas kõik selle teha. Sa pole vist ammu teinud. No tööga ehitusega see aasta käsiselt ei olnud aega.
ja Mihkel teeb siis hästi palju mööblit ilmselt. Põhimõtteliselt eritellimus, metallitööd ja kõike, mis... Ja siis te võite minna vaadata, Mihkelil on niisugune ettevõte nagu Rauavärk, www.rauavärk.ee, sealt saate vaadata, millega ta tegelenud on, millised projektid on olnud, saate kontaktivormi sealt, võib-olla tahate isegi midagi huvitavat tellida. Ja ega muud ei olegi, ootame siis vaikselt, kui Mihkel meile update'i saada. Äkki nädala pärast saab auto värviga. Mis sa arvad? Kindlasti. Tänase video sponsoriks on Surfshark VPN. See on lihtsasti kasutatav programm või brauseri laiendus sinu interneti turvalisuse tõstmiseks. VPN maskeerib kogu sinu veebikasutuse, teeb sind nähtamatuks personaliseeritud reklaami ja muude andmekogujate jaoks. Ja näiteks, kui mõni häkker üritab sinu kohta andmeid koguda avalikus wifi võrgus. Surfsharki üks enam levinud kasutusi on geograafiliselt piiratud sisu nägemise võimalus. Võid panna ennast ükskõik mis riiki ja näha just selle riigi jaoks lubatud sisu. Näiteks Netflix, mida meil siin Eestis väga paljud kasutavad. Kas te teadsite, et USAs on 1500 teost rohkem kui Eesti Netflixis? Ehk siis teil on väga palju vaadata veel. Kui te kasutaksite Surfsharki, siis te näeksite väga palju rohkem. Üks äge lisa, mille ma olen avastanud enda jaoks Surfsharki puhul, on küpsise pop-up blokker. Tänapäeval on igas veebis need küpsise aknad, et pead alati kas nõustuma või mitte nõustuma. Surfsharkil on nüüd selline feature, et ta peidab need aknad ära ja paneb sulle ise vajalikud küpsised, mis on ainult lehe funktsionaalsuse säilitamiseks. Surfshark on olemas väga paljude platvormide peal, näiteks Windows, MacOS, Linux, iOS, Android, Chrome, Firefox, kas või PlayStation või Xbox, lisaks võimalus otse oma võrgu ruuterisse seadistada ja sa võid kasutada oma kontot piiramatus kogustes seadmetes. Kui kohe liitud, saad kuutasult 83% ja lisaks 3 kuud tasuta, kasutades meie sooduskoodi Vampiiraja. Vaadake ka descriptionisse. 1 week later. Nädalake on möödas ja mis siin toimub? Kõik paistab nagu, et on valmis. Kas tõesti? Kuidas läks nädalaga? Nagu Ameerika mägedel. Mõned asjad tegin ümber, mõned asjad jätsin nii nagu oli. Ja see on enam vähem. See on kaetud mingi keraamikukas või lihtsalt värvi? See on värvi. Värvi. See läheb enne sul selle teibi. Ja seda ka. Eistkeit on paigas. Ja mis see on? Kapoti alt hakkab tulema suur. Porgandiprits on pandud. Ja kuna siin on 2,5 tolline ja seda siia sisse väänata, no ma ei tea. Eks see... Oleks saanud, porgand on ka lahe. Jah. Ma ei tea, kui pimedas driftide porgandid näha, siis ei tea, kas häirib või mitte. Ei. Kuna Mihklil ei toonud ühtegi asja nagu kapott ja tiiba, mitte midagi, siis on selle lihtsalt ühe pildi järgi kõik see aretanud. Nii et... Ega mul väga ettevõtust austamis ei ole, et kas... Kuhu kohta üldse see auk jääb? Kas sa pead kapotti lõikama, kas sa pead mida tegema stangelisse augu lõikama? Ma praegu hetkel ei tea. Ma ei tea. Et kes tahab teinekord, siis stange ja kapott tiivad üks ees on. Jah, mõistlik oleks. Aga pikas reiskonnad, siis on natuke lihtsalt. No meil oli üks selline pilt, kus siit oli tuli puudu ja siis paistis nagu enam, mis siin toimub. Aga ma arvan, et see on okei, siis see kapott on tegelikult suht kumer ja tegelikult mina olen suht kaugel. Ma arvan ka. Et see ei ole üldse probleem, aga ma ei saa üle sellest müüki kuradi. See on kuradi hea välja reski. Oi, kas ma tahaksime neid hääli kuulata. Ja Mihkel on väikse nalja meil teinud siia. Vaata, mis siin on. Ehk siis minge vaadake rauavärk.ee ja see on kleebitud, ei olegi laseri sisse lõigatud. Laseriga pleki sisse lõigatud. Ma saan ise räigelt puid sellest, et ma vinguda üldse julgesin sellega. Kes mulle kaasa tunneb, see saab aru, kes on ise kunagi sükest asju tellinud. Aga mõned siin ütlevad lihtsalt, et mida sa vingud. Aga pole hullu, tuleb välja teha siis. Ehk siis vaadake Rauavärgi kodulehele. Võib-olla teeb teilegi turbolahenduse. Ma arvan, et praegu võib-olla veits kopp ees sellest. Aga kunagi kindlasti tahab uue teha. Aga ma ei kujuta ette, palju sükke asi maksab üldse. Oskate ise kommenteerida? Oskate nüüd juba hinna tule vaatama, kõik materjalid on peale seda ikka palju kallimaks läinud. Oskate mingid töötunnid ka öelda või?
see on nii individuaalne, kõik autod on nii erinevad. Aga palju selle peale umbes läks nii-öelda? Päevi läks palju, tunde läks mitte nii palju. Palju oli mõtlemist või? No üldiselt küll ja muu elu ka siin. Ja arvutan, jah. Pressid vahel. No äge. Igal juhul paneme Mihkli lingid alla Instagramit kõik jutud, et kirjutage talle, kui teil on siin Lõuna-Eesti kandis mingi äge projekt pakkuda talle. Jaa, mida nagu ajuvabamsed ägedam minu jaoks. Et ei pea olema driftikud võib-olla, ei pea üldse olema vastvedalt, võib-olla mingi mudapall, paat, mootorratas, mida iganes, et selles mõttes, et mida huvitavam, seda mulle põnevam. No võt. Seda parema meelelu seda teen. Ega siis tavalist sumpa remonti järgi tulge küsima? Tavalist BMW turbotamist ma ei viitsi teha. M50 turbo on see nii ka või? Ei, need on ka tehtud. Need on ka tehtud, jah? Võib teha, kui on äge projekt. No äge, igatahes me hakkame väiksed autod peale panema siis ja... Me oleme jõudnud Põlvasse. Auto on ilusti kohale jõudnud, turbo on oma koha paigas. Väga kindlalt tundub. Hakkame Raidoga siis mootorit maha võtma. Raido tuli ka Tartust siia. Ehitab meile siia seda Cobra kinnitust timelapsi jaoks. Lambi külge. Statiiv, jah. Nii. Aga mis siis teeme? Proovime siis turbo kiirelt maha võtta. Vaatame, kas kõik torud tulevad lahti ilusti, saame kätte. No, miks nad ei peaks? Ja siis on 4 boldiga mootor kinni. Tõstan mootori maha ja siis on juba põhimõtteliselt värvimehe juurde näha. Ja muud siin Põlvas vist ei toimugi. Vaatan, kas mootor tuleb võib-olla peale tagasi siis lõpuks tõsta. Ja siis uuesti auto Tallinnasse viia. See auto on nii palju kilomeetrit siin läbi rännanud, et terve drifti hooaega eelmine aasta nii palju ta ei liikunud. Vot, aga hakkame pihta, siis vaadake toimepsi. Nii, eile sai mootor maha võetud. Läks maru kiireks ja ei jõudnudki filmida rohkem. Mul on üldse kogu filmitehnika on ju Tallinnas, ma siin oma iPhone'iga. Et proovin ikka mõned klipid teha. Hakkasin seal ehitama mingit plekitükki. Keevitame need asjad ära siin tulemüüris ja siis läheb värvimehe kätte. Ülemine osa on tehtud. Tundub okei. Peab alla ka ühe jupi lõikama ja siis punktib kinni selle. Ja tõmbab sinna mingit kereliimi peale, et peaks õhukindel olema ikka. Mõned augud veel, natuke siin lihvi ja värki ja siis viime auto ära ja siis tuleb ainult oodata ja saab hakata kokku panema kõike. Et te võite siin all pakkuda siis ka huvi pärast, et mis värvi puuritorud või mis värvi sisu või et terve salong ja kapotialune võrrutakse ära ja puuritorud eraldi värvi siis. Et mis te arvate? Mis värvi võiks teha? Aga ega muud ei olegi. Lõpetame siin ära selle ja viime auto veel ära tänaseks ja siis juba järgmine hetk peaks auto Tallinnasse saabuma. Ma loodan, et see tehakse ära 2 nädalaga. Ja siis on 2 kuud jäänud esimese sõiduni ilmselt, kus oleks vaja juba proovima hakata. Nii et vaatame, kuidas me jõuame.
1 week later. Garaaž on nii tühi, siit oleks nagu midagi puudu. Mis siit puudu on? Ma ei tea, üks Nissan äkki. Üks Nissan. Mootor on küll siin. Kuidas see siia sai vahepeal Põlvast? Mootor transporditi siia, vaata, ma olen seda puhastanud siin ja... Aha. Ja siis me vahetasime selle suka ära igaks juhuks veel. Et see oli siin oli see mõõtmiseks pandud lihtsalt sukk vahele. Nojah, see Karel ei usaldanud seda ja siis me... Ma ütlesin, vahetage see kohe ära, sellepärast ma oma autol vahetasin neid mitu tükki, et see mingi tugevdatud võrguga ei ole nii hea kui see, mis on toru õõts ja seal sees on neil omakorda nii-öelda toru. Kui sealt üks midagi jupeks lendama, siis lendab kõik turbosse ju lõpuks. No aga sama oleks juhtunud ka sellega. Ei, ma räägingi, et selle teisega, siit ei ole midagi jupeks lennata. No selles mõttes, kui ta ära põleb lõppude lõpuks, aga see on rooste vaba ja ta ikkagi peaks olema kuumakindel ja mõeldud selle asja jaoks. Ära sa räägi siukseid asju siin ette. Ei, ma räägin sellest teisest just, et see on hea. Aga ei, ma siin juhmestikku võtsin maha ja tegin siin kõik puhtaks, vaatasin kaane alla ka, väga ilus ja kõik. Paneme see pildi sellest puhtusest. Et siin vaikselt iga õhtu nokitakse, aga kaamerat käima ei pane, et me peaks selle sisse käe sisse harjutama, et kui sa teed midagi asja, siis teed siukse 5-sekundisele klipi või 10 sekundisele lihtsalt sellest protsessist, siis kui me räägime tagantjärgi, siis saab klippe panna inimestele. Aga see on hästi raske harjumus jälle, et nii palju nokid kogu aeg ja teed, et iga kord ei ole kaamerat aega välja võtta. Iga õhtu midagi hea, et vaata autot siin ei ole, siis tegime neid asju, mis saab teha. Stillini kompressori või see sisselase on, sellest räägime siis, kui mootorist räägime. Kuule, lähme toome auto ära siis või, mitmes ring Põlvasse läheb? Ma isegi ei tea enam, mul on 2 autot ära tuua veel. 2 on jah. BMW on ka ilusaks saanud jälle. Nii, et lähme Põlvasse, peaks 3. või 4. reis olema. Ei tule, kurat, oma kaameraga. Mis ei tule? Me paneme seda televiisorisse ja sealt enam välja ei saa. Seda ma kartsin, kui oleks me teadnud siis. No ei, oleks kodunud ka ära läinud, ma ei oleks tagasi tulnud. Siuke sai. Noh, väga edev ju. siukses Põlvamaa kuuris su auto ongi. Vaatagi ilus. Kuldne või? Kas kõik karikad tulevad sama kuldsed või? Veel kuldsemad võib-olla. Veel kuldsemad või? Hea töö on see või? Urmas reklaami tegelikult ei taha ja ta telekasse ka ei taha, aga me paneme vägisi ta telekasse. Aga sa ei saa telekasse, sa oled YouTube'i. See on teine asi üldse. See ei ole nagu ETV, vaid see on nagu noortepärane. Ja. Normaalne, noh. Palju sa puuritorrusid värvinud oled? Oled ikka või? Ei ole. On hea töö või? Väga hea töö. Ära sured raisk. Ma ütlesin, ega sa teist korda enam teha ei taha ju. Selja peale hakkab. Hakkab jah? Aga said kõik ära katta või jääd kuskilt, meil see... Ei, ma täielikult kinni katad. Aga ma mõtlen, vaata, toru värvimine on alati mingi häda, eriti siukses kohtades, kus elab näpp vahele ja mahub. No kuule, aga siin on ikkagi mehel on kuradi 30 aastat kogemust või rohkem. Noh jah, siin peab olema tööriistu ka tampalt värvida võib-olla. Ja, need on trikid, neid trikke ei teatagi. Põlvamaa mehed teavad neid. Ei, ega see ei ole mingi uus trik. Nii, aga... Terve sisu värvitakse ka nüüd ära. Sisu värvimiseks. Kuule, sisu ja matistasin ära kõik sellega. Käsitöö kõik. Me oleks pidanud ise matistama seda tegelikult. Nii siin oli ikkagi. Me võtsime suurema selle maha. Suurema maha ära ja, aga no läike peale ei saa värvi panna. Paberiga üle. Tegemist on ikkagi oma ala entusiastiga. Ei tõmmata lihtsalt värv mingile jamale peale, või tehakse ikka eeltööd. Taie peale, see on drifti auto tegelikult, ta peab ainult 2 meetri pealt hea välja nägema. Ja, aga pärast mingi suruõhuga üle lased, see värv kohe lendab pealt minema.
kuidas tundub? väga ilus, väga ilus. Ma olen väga rahul selle kuldse valikuga. Vaata, mis kuldne see oli? Kui mul oli Lada punane, Weissweb on Belarussi sinine, siis mis see on? See on Porsche GT3 kuldne. Oi issand jumal, kui peeneks on asjad aetud siin Martini autoga. Porsche või? See on Jaapani auto, see oleks pidanud JDM-i valima midagi. Porsche on põhimõtteliselt Volkswageni värvne. Volksu värvi tahtsid. Ja, mis see tuleb seest? See seest tuleb see originaalvärv, see. Originaalne, mis see siis selle nimi on? Pärla sinine või? Deep Blue või Deep Dark Blue, ma ei tea. See oli kallim kui Porsche värv või? Ma ei tea, vist oli jah, ilgelt. Ütles küll, et siin on kallis komponent. 130 € maksin 1,3 liitri eest. Ma ei tea, palju selle hind on. Kuldse. Selle ma sain 60-ga liitris. Poole odavam. Näed? Aga puudu tuleb. Puu tuleb 1,3 liitrist või? Ja võt ma ei tea. Vaatame. No sega lahjenda veega. Või millega värv lahendatakse? Laustiga. Laustiga. Aga see vist... No ei usu jätta vesikaasil, see on ikka laustiga värv. Jällegi koš värvid. Peseb maha ära, kui... Filmin sind, sa filmin. Filmin vastu või? Kes tahab ägedaid Ivise kaameraid, millega saab pilti vaadata laivis, siis MT Shopis saab või? Jaa, me oleme neid igale poole pannud, endale pani MT Shopi ja paneme isagaraaži ja neid on omajagu müüdud ja need on hästi head lihtsad ja saad enda elu turvalisemaks muuta, näe, mis garaažis toimub ikka. Ühe oleks pidanud siin Urmase juurde ka ikkagi jätma, et ta nõus GoPro'd ei olnud jätma endale, et ta filmib, kuidas ta autot värvib. Et siis oleks pidanud selle nurka panema ajutiselt, vaatame ise laivis. Aga seekord siis autot kätte ei saanud siiski, et kuna tal oli kartsid värvi ja päkki puudu natuke, siis värvib esmaspäeval, me oleme täna minema, täna on pühapäev. Jah, värvitakse esmaspäeval ära ja siis nädal hiljem tuleb auto, Martin isa toob ära. Tood ära või? Ja Ott meisterdab sinna vaheseina sisse veel või? No siis on kõik asjad tehtud. Et vaheseina on ka vaja teha, Ott võtab siis nädala jooksul sealt papiga vormid, särgid, värgid ja ta on siuke metallimees. Ta on siuksed lauad kõik teinud ju. Ja meil MT Shopi tegi ka. Et siis painutab sinna ilusa vaheseina. Aga ajaliselt siis tekib täpselt see hetk, nagu Kareli auto jõudis ka 8. märts, aga alles puurist. Mootor värvituna vaheseinte asjadega. Turbotatud. Ja turbotatud. Tehtud. Aga noh, meil on vähem aega, sest hooaeg hakkab parem seekord. Jah. No et selline episood oli siis, et see on mitmest jupist kokku pandud, erinevaid asju nägite, loodame, et meeldis. Ja. Pange siis ikka like, subscribe, kommenteerige ja selles episoodis loosi ei jõudnud teha. Selles ei jõudnud, aga järgmises kindlasti tuleb. Siis on juba auto meie juures ja siis saame näidata rohkem asju, mis toimub. Jah, ja ka see nimede kampaania enda käib, leiate siit alt lingid. Kapott hakkab täis saama kahjuks. No juba täis saab kahjuks, jah. Aga mis siis tuleb katusel edasi või? Ma ei tea, me mõtleme välja. Mõtleme välja. Patreonide nimed on ka veel vaja kuskil paigutada. Aidake välja mõelda, kommenteerige ja suur tänu kõigile toetajatele. Aitäh teile. Davai, järgmiste kordadni. Ciao. Vaatasin ka võidusõitu pildis.